أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى حضرة نبينا المصطفى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام ومشايخنا ومعلمينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح الإمام المصنف هذا الكتاب، وإلى روح قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب العلوم حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح قطب المقام سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح خليفته محمد بن عبد الكريم السمان المدني، إلى روح خليفته محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، إلى روح محمد شرواني عبدان بangil، محمد سمان Mulia، وإلى روح محمد زيني بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم ويمدنا بأمدادهم ويتوفانا على ملتهم. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. ورضي الله عنا وعنكم أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan tiada sah pada apa satu hadis jua pun. Ini masalahnya semalam masalah, nah, kita wajib mengiktikadkan bahwasanya segala malaikat itu tiada dihisab dan tiada ditulis segala amal mereka itu. Dan mereka itu tiada disiksa, dan mereka itu masuk ke dalam surga dan bersenang-senang di dalam surga. Nah, kecuali semalam ada napa? Beberapa kitab tarikh, tawarikh itu kitab sejarah yang ditulis oleh orang-orang Nasrani dan orang-orang Yahudi yang menyatakan bahwasanya di antara malaikat itu ada yang dapat siksa, yaitu Harut dan Marut semalam. Yang mana malaikat Harut dan Marut ini diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dunia, ke alam dunia, ke bumi, tempatnya di kampung Babil. Di sana malaikat Harut dan Marut ini bertugas untuk melajari manusia akan ilmu sihir. Nah, karena di masa itu, nah, setelah kerajaan Nabi Sulaiman runtuh, di waktu Nabi Sulaiman masih berkuasa, kitab-kitab ilmu sihir ini disembunyikan oleh Nabi Sulaiman, dipatak. Nah, setelah Nabi Sulaiman wafat, iblis menyampaikan kepada pengikut-pengikut iblis itu untuk supaya napa, membuka kembali akan pelajaran ilmu-ilmu sihir. Nah, sehingga iblis turut serta di dalam pengajaran ilmu sihir tersebut. Ditambah lagi, para syaitan itu mencuri pendengaran daripada malaikat, naik ke langit tentang pelajaran ilmu sihir. Nah, sehingga pada masa itu ilmu sihir sangatlah napa, maju di waktu itu. Sehingga banyaklah di antara manusia yang mereka itu kada kawa membedaakan antara sihir lawan mukjizat. Dikira sebahagian manusia sihir sama dengan mukjizat. Lalu diutuslah oleh Allah akan Harut dan Marut ini dari langit langit, yaitu malaikat, untuk melajari manusia akan sihir. Nah, supaya napa? Supaya manusia itu dapat membedaakan antara sihir dengan mukjizat. Nah, karena lazimnya sihir itu dapat dipelajari, kemudian sihir itu biasanya pakai alat. Nah, alat-alat sihir itu misalnya seperti napa, boneka-boneka, atau napa lagi, macam-macam lah, ada nang tanah, tanah dari kuburan umpamanya diambil supaya menyihir orang, atau napa lagi, baju-baju, pakaian orang dicuntan. Nah, kemudian kena diulah, dijadikan alat sebagai ilmu sihir. Sedangkan mukjizat itu kada dipelajari dan kada pakai alat apa-apa. Nah, itu mukjizat. Jadi, diutusnya Harut dan Marut itu ke dunia untuk melajari sihir bukan untuk diamalkan, tetapi untuk dibedaakan antara sihir dan mukjizat, supaya orang tahu, oh, ini sihir, ini mukjizat. Ini orang yang mendakwa nabi, ini dukun ahli sihir, supaya tahu antara itu bedanya. Nah. Dan kitab-kitab yang menyatakan bahwasanya malaikat Harut dan Marut itu disiksa, nah, itu ujar sidin tiada sah pada satu apa jua pun di antaranya. Seperti barang yang telah dikatakan akan dia oleh segala mufassirun, ujar sidin. Dan bermula barang yang diceritakan akan dia oleh segala orang yang dusta, membuat beberapa kitab tawarikh. Tawarikh itu jamak daripada tarikh, ya kah? Tarikh maknanya kitab-kitab sejarah, sejarah masa lalu. Daripada bahwasanya keduanya itu disiksakan keduanya dan diobahkan rupa keduanya. Jadi dipadahakan oleh napa? Oleh bubuhan nang ahli sejarah, bubuhan Yahudi Nasrani itu, malaikat Harut dan Marut ini disiksa Tuhan dan dirubah rupanya. Nang asalnya malaikat dirubah jadi manusia, ujarnya. Maka yaitu dusta, mengada-ada, ujar sidin. Tiada harus kita i'tiqadkan akan dia. Tetapi yang wajib kita i'tiqadkan akan dia bahwasanya mengajar keduanya akan sihir bukan karena diamalkan dengan dia, hanyalah karena orang yang menjauhkan akan dia, supaya orang menjauhkan akan dia akan sihir tadi. Artinya supaya orang menjauhkan akan dia akan sihir. Jadi sidin melajari sihir supaya napa? Orang yang belajar sihir lawan sidin itu terhindar daripada sihir orang lain. Nah, bahasa kitanya napa? Ilmu sihir dilawan dengan ilmu sihir. Jadi sudah tahu tadi napa? Ilmu sihir itu dapat dipelajari. Sedangkan mukjizat itu kada bisa dipelajari. Di bawah daripada mukjizat itu yaitu karamat. Nah, karamat itu pun kada bisa dipelajari jua. Di bawah daripada karamat ngarannya maunah. Maunah itu pun kada bisa dipelajari jua. Cuman bisa pang napa? Maunah, karamat itu terbit daripada amaliyah. Nah, orang kalalawasan maamalakan umpamanya napa, kada batal baudu. Bila baudu, bila batal baudu, batal baudu. Pokoknya kada putus udu. Nah, akhirnya napa? Timbul keistimewaan lawan inya. Diceritakan ada seorang perempuan di zaman Bani Israel. Nah, seorang perempuan ini inya kada batal udu maamalakan itu. Tetapi suami daripada seorang perempuan ini orangnya munafik. Nah, munafik. Kada percaya bahwasanya baudu itu ada mempunyai keistimewaan. Akhirnya ketika nang bini ini sembahyang, nang bini ini sembahyang, diambilnya napa? Duit inya jua, asalnya minta simpanakan lawan bini, cuntannya, timbainya ke dalam sumur. Nah, timbainya ke dalam sumur. Imbah nang bini tuntung sembahyang, dipintanya pulang duit tadi. "Mana duit nang aku manyulung ke ikam semalam?" ujarnya. Ujar nang bini, "Ada ai di dalam lamari kusimpani, ambilakan," dinya. Timbullah di situ keistimewaan nang bini karena maamalakan baudu tadi. Biar nang bini mambuka lamari, di dalam tetap ada duit tadi. Nah, ini ngarannya karamat. Karamat di sini timbul dari ketiadaan belajar, tapi dari karena orang mengamalkan amaliyah, dengan mengekali akan amaliyah tersebut, lalu timbul karamat. Kalau wahai ikam kaina napa maamalakan surah Yasin umpamanya nih, saban hari kada suah kada baca Yasin. Pas mati kaina, iya banar orang guring, kada ubah-ubah awak rupa, kada, kan orang mati itu napa karas awak kaina, sudah napa mati. Kemudian pulang napa mata tuh pina karuh pulang. Ini kada kaya orang guring biasa. Nah, itu ngarannya keistimewaan yang Allah berikan kepada orang yang mengamalkan surah Yasin. Kemudian kaina pulang muha waktu mati napa putih kuning pulang. Nah, bau harum pulang. Nah, itu karamat atau kemuliaan yang Allah berikan kepada orang yang membaca, mengamalkan surah Yasin nih. Nah, itu ngarannya timbul karamat. Jadi karamat itu kada bisa dipelajari, namun bisa inya napa timbul daripada amaliyah, bekas orang yang mengamalkan suatu amaliyah mengekalinya. Nah, almarhum Kiai Haji Seman Mulia tuh. Nah, sidin napa senantiasa mengekali hijib Nawawi. Nah, adalah nang bisi hijib Nawawi. Hijib Imam Nawawi tuh diamalakan sidin. Sakalinya nang ai ada orang bakalahi, ada orang bakalahi. Sidin halat orang bakalahi tadi, yaitu ujar orang nang bakalahi tadi bakisah, tangan guru tu karas pada ulin. Nah, ini kan karamat atau kemuliaan yang Allah berikan kepada Guru Seman karena sidin mengekali maamalakan hijib Imam Nawawi. Nang bismillahi ala dini wa ala nafsi wa ala kulli ma a'tani rabbi. Nang itu tuh nang pamulaannya itu hijib Imam Nawawi. Lamun ikam carii di dalam buku Dalail Khairat nang dahulu, citakan dahulu, ada di pinggirnya tuh, cari di situ ada hijib Imam Nawawi. Hijib Imam Nawawi. Nah. Jadi bisa karamat ataupun maunah itu bisa terbit daripada bekas amaliyah. Nah, bisa. Atau umpamanya ikam nang ai maamalakan bila imbah tuntung sembahyang zuhur dan asar, ikam baca, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Tujuh kali. Habis zuhur, habis asar ikam baca tujuh kali. Sakalinya kaina nang ai napa, tulak bakandaraan laju banar, ranjah urang, rabah tahampas di aspal. Napa pulang? Dilindas pulang alih motor, imbahnya bangun, patah kadada, luka kadada, kada papa ai sakit. Nah, itu karamat nang ai atau kemuliaan yang Allah berikan kepada seseorang nang bekas beramaliyah, mengekali suatu amalan. Almarhum Kiai Haji Mahfuz, pimpinan Pondok Pesantren Ibnul Amin, Pamangkih. Nah, sidin itu napa menyeberang kartak, diranjah alih mobil, rabah sidin. Imbah rabah, bangun ai sidin pulang, kadada apa-apa. Sakalinya amalan sidin maamalakan laqad ja'akum tadi. Amalan sidin. Jadi itu nang ai napa amalan kebal orang bahari, taguh tu amalannya, yaitu napa laqad ja'akum ngintu. Cuman kada kawa dicuba-cuba pang, sebabnya napa? Nang ngaran karamat itu timbulnya atas pemberian Tuhan, wayah apa Tuhan handak, wayah apa kepelipitan timbul. Nang dicuba tu nang ai untalan. Nah, minta lawan Dayak situ napa? Untalan. Nah, untalan napa? Minyak sambung nyawa atau minyak rangka hirang. Nah, cara mauntalnya tu nang ai napa kaina? Andak minyaknya tadi napa dipacirin, betiharap, batukup pulang lawan napa? Lawan kawah mauntalnya. Nah, untal ai sudah. Artinya napa bila orang manimpas, tatimpas kawah. Nah, tapi bila mati nang ai awas, bukahan orang sakampungan, ayam orang kada kawa tatinggal di kampung, bisa mamakan ayam ini mun mati, bangun jadi hantu mariaban. Wah. Nah, Nah, itu ngarannya napa? Pangajian manyalah, lain karamat itu ngarannya. Nah, itu ngarannya napa? Tamasuk sihir jua ngarannya, istidraj ngarannya. Nah, jadi tadi napa? Karamat itu kada dipelajari. Nah, supaya tahu antara mukjizat lawan sihir, lalu Harut dan Marut ini diutus Tuhan ke dunia untuk melajari masyarakat. Di antaranya tadi supaya ada perbedaan, kemudian supaya bahalat diri daripada sihir-sihir orang lain. Tapi guru-guru kita ini kada melajari lagi ilmu sihir untuk melawan sihir, cukup dengan hijib-hijib tadi. Nah, baamalakan ai sudah hijib, hijib Sakron kah, hijib Nasar kah, hijib Nawawi tadi kah, hijib Imam Syafi'i kah, nah, atau hijib napa Syekh Khalil Bangkalan kah. Nah, atau napa maamalakan napa nang qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas tuh. Amalakan tiga kali, tiga kali isukan kamarian. Nah, itu supaya terhindar daripada sihir. Atau ikam amalakan nang syair nang rancak dibaca pamulaan majelis lagi napa? Bibismillahi maulana ibtadaina wa nahmaduhu ala na'mahu fina. Tarusakan nang ai sampai habis baca. Karena di situ ada bacaan wa nakhtimha bi tahsinin azimi bihaulillahi la yuqdar alaina. Ujar Habib Abu Bakar Al-Adani, wa nakhtimha bi tahsinin azimi. Kami tutup doa ini dengan, nah, bitahsinin azimi, dengan benteng yang besar, ujar sidin. Bihaulillah, dengan daya upayanya Allah, dengan kekuatannya Allah, la yuqdar alaina, kada ditimpakan musibah atas kami. Nah, jadi di situ nang bila membaca ngintu, orang handak menyihir kita tuh kada melihat lagi lawan kita. Inya bila kada melihat lawan kita, kada kana kita sihirnya. Jadi di situ napa benteng nang kokoh untuk mahalat diri daripada sihir dan daripada kejahatan orang lain. Jadi itu luar biasa nang napa fadilatnya syair nang itu. Jadi wa nakhtimha bitahsinin azimi bihaulillahi la yuqdar alaina. Ujar sidin nih. Nah, itu nang pangarangnya syair ngintu Habib Abu Bakar Al-Adani. Habib Abu Bakar Al-Adani itu anak oleh Habib Abdullah Al-Idrus. Habib Abdullah Al-Idrus itu anak daripada Habib Abu Bakar As-Sakran. Habib Abu Bakar As-Sakran itu anak daripada Habib Abdurrahman As-Segaf. Jadi seberataannya nang mulai di cucu, abah, kai, datu, semunyaannya wali kutub. Nah, luar biasa. Jadi itu nang mangarang syair kita nang dibaca tuh. Jadi jangan napa, jangan kada umpat baca. Nah, di situ napa ada tawassulnya ngarannya. Nah, jangan kada dibaca, baca saban hari baca. Mun kawa isukan kamarian habis subuh baca. Sambil rame-rame aja baca, ya kah? Nah. Dan supaya nyata perceraian atau perbedaan antara sihir dan mukjizat segala nabi-nabi. Dari karena telah banyak orang yang pandai dengan sihir, dengan sebab syaitan itu pergi mencuri pendengaran daripada malaikat. Nah, dan diajarkan oleh segala syaitan itu akan segala mereka itu ilmu sihir. Jadi zaman bahari sebelum nabi kita lahir, nah itu syaitan itu inya bebas saja naik ke langit, naik ke langit kaina. Mbah naik ke langit, napa inya mancuntan-cuntan pandir malaikat. Nah, akhirnya kaina napa syaitan tadi datang lawan dukun nang basahabat syaitan tadi, mamadahakan napa tentang ilmu sihir, tentang kejadian-kejadian yang akan terjadi. Nah, akhirnya dukun tadi napa harat maramal-ramal. Nah, itu zaman bahari. Tetapi setelah Rasulullah lahir, nah langit itu sudah dijaga oleh malaikat. Kada boleh lagi syaitan itu naik ke langit. Bilanya ada setan nang naik ke langit handak mencuri pendengaran, tawak oleh malaikat lawan suhub. Nah, suhub itu jar kita napa, bahasa kita wahini napa, meteor. Batu meteor tuh suhub bahasa Arabnya. Itu mun ada ikam melihat napa, nah, cahaya suhub laju dari langit tuh turun, itu malaikat melempar setan nang handak naik ke langit mencuri pendengaran. Bila inya kana, kena setan tuh mun kananya pas kananya kaya timbakan apa, peluru rudal apa Amerika tuh, Israel manimbak apa, na Palestina, meledak, hancur, mati setannya. Lamun kana meleset, kana tangan banar haja. Nah, kaina gila malaikatnya, asa kana gila malaikatnya. Anu salah gila setannya, jinnya nih. Bilanya gila jin tadi napa, kada normal lagi. Iya nang diamnya tuh di pohon-pohon. Nah, penunggu pohon anu gitu mah, itu setan itu nang pernah naik ke langit dilempar oleh malaikat dengan suhub, kana tapi kada mati. Nah, itu jahat nang jadi siluman inya. Nah, ada nang berupa ular kainah, macam-macam jin nang jahat itu jadinya setan tadi. Jadi hati-hati kena napa, ada napa nang diam di laut kena lagi inya, jahat jua inya. Kenapa? Karena jin tadi napa naik ke langit pernah dilempar oleh malaikat. Nah, bisa marasuk orang, mengganggu orang jua ngini ngarannya. Lalu orang nang diganggunya tuh kena napa? Junun ngarannya. Kan jin junun. Kenapa? Gila ngarannya orangnya. Kenapa? Jinnya jin gila jua. Nah. Jadi setelah Rasulullah lahir, jin itu kadada lagi dapat kesempatan untuk naik ke atas langit. Pokoknya bilanya ketahuan, lempar. Dan malaikat itu senantiasa menjaga langit itu dengan penjagaan penuh. Nah. Maka disangka oleh segala orang yang jahil akan bahwasanya segala mukjizat segala nabi-nabi itu sihir. Nah, maka diturunkanlah keduanya oleh Allah Ta'ala karena mengajar oleh keduanya akan segala manusia akan kaifiat sihir, cara bersihir. Nah, supaya nyata bagi segala mereka itu perbedaan antara sihir dan antara mukjizat segala nabi-nabi. Dan kata setengah ulama bahwasanya Harut dan Marut itu dua laki-laki, bukan malaikat. Hanya dinamakan keduanya malaikat karena saleh keduanya. Ini ada juga pendapat, nah, Harut dan Marut itu lain malaikat, namanya lain malaikat. Nah, bujur ai sudah dapat siksa jua ada karena perbuatan jahat, ya kah? Cuman kaul nang muktamadnya Harut dan Marut itu adalah, nah, malaikat nang kaya di Quran jua, "Wa ma unzila ala napa malakaini bi Babila Harut wa Marut," kan malakaini Quran nih. Malakaini kalau malaikat, kalau keduanya bi Babila Harut wa Marut, di kampung Babil akan Harut dan Marut Tuhan manurunakan. Dan telah kita ketahui pada barang yang lalu, bahwasanya segala malaikat itu pada banyaknya sampai kepada hingga tiada dapat mengetahui akan dia melainkan Allah. Maka wajib beriman dengan segala mereka itu dengan ijmali. Artinya napa? Kita wajib, Allah itu mempunyai banyak malaikat, inggan situ. Nah, kita wajib percaya Allah mempunyai banyak malaikat. Nah, adapun jumlahnya kada perlu tahu kita. Nah, kecuali nah jumlah-jumlah nang ada tersebut di dalam hadis ataupun Al-Quran. Misalnya malaikat 10. Nah, malaikat 10 itu kan ada jumlahnya tuh, tersebut ngaran-ngaran mereka itu dalam Al-Quran. Nah, itu wajib kita tahu. Melainkan orang yang telah datang ta'yinnya atau kenyataannya dengan namanya yang tertentu, seperti Jibril umpamanya nih, kemudian pekerjaannya pulang Jibril itu nang apa gawiannya? Napa Jibril tugasnya apa? Nah, menyampaikan wahyu. Dan Mikail umpamanya, nah Mikail napa tugasnya? Pengurus rejeki, mengurus hujan. Kemudian Israfil pulang. Napa tugas Israfil? Nah, maniup sangkakala atau maniup angin, ujar urang bahari. Kemudian Ajrail pulang. Napa tugasnya Ajrail nih? Maaf, tukang bunuh. Nah, pembunuh, nih, pembunuh massal. Nah, itu Israel ngintu ya kah? Nah, Israel. Kalu ai kena tasalah. Pertama Jibril, kedua Mikail, ketiga Israfil, keempat Ajrail, kelima Israel. Tambah sudah. Nah. Kaanam Munkar, kaanam, katujuh Nakir, kadalapan. Ya. Napa pulang? Betambah sakali dihitungi jadi 12 malaikat. Nah, ngalih am ngini. Jadi ingat-ingat, malaikat nang wajib diketahui itu 10 haja. Nah, 10 malaikatnya. Jangan labihan, ya kah, jangan labihan. Tabuat Israel jua. Ajrail, Munkar, Nakir, kemudian Ridwan dan Malik. Nah, atau ta'yin nau'nya dengan nau'nya, nau' bacaannya itu. Atau ta'yin dengan nau'nya atau bagainya. Nah, kan ada malaikat napa? Malaikat yang bertugas umpamanya napa? Nau' tu jar kita tugasnya haja, malaikatnya kadada bangaran. Nah, seperti malaikat napa nang maangkat aras. Nah, kan ada ampat malaikat ujar Nabi nang memegang akan tihang aras tadi, nang maangkat aras nih. Nah, itu ngarannya ta'yin dengan nau'nya, dengan tugasnya haja, malaikatnya kada tahu. Nah, nang maangkat aras tu nang ai ganal malaikatnya tuh. Kada hahalusan malaikatnya. Kenapa? Karena aras tu luar biasa ganalnya. Nah, ujar sebahagian ulama, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat aras ketika waktu Isra dan Mi'raj. Nah, seandainya bumi nang tujuh lapis ini dijadiakan, dihamparakan, dirait sahamparan haja. Tujuh lapis bumi, salapis saja kada kawa habis kita menjalani. Saumur hidup handak mangulilingi dunia ni kada takuliling dunia, ya kah? Berarti napa dunianya? Luas, ya kah? Nah, salapis haja tu. Lamun katujuh lapisnya dihamparakan, kaya apa luasnya? Kemudian pulang langit nang tujuh lapis. Langit tu lawan bumi jauh ganal langit, ya kah? Tujuh lapis langit dihamparakan pulang, dirait lawan bumi nang tujuh lapis tadi, kaya apa ganalnya? Nah, seandainya tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi yang dihamparkan dijadikan satu, diandak di atas aras atau diandak di aras itu, ya tu kalihatan seperti burung uspur haja baandak di tempat di gunung nang luas, di padang pasir nang luas. Nah, kaya apa? Padang pasir itu diibaratkan aras, bumi nang tujuh lapis dan langit nang tujuh lapis tadi diandak di atas aras, ya tu nang kaya burung cuit, burung napa tuh, burung manyir nah halus tuh. Berarti aras tu kaya apa ganalnya? Oh, ganal luar biasa arasnya. Nah, itu nang maangkatnya itu ampat orang malaikat. Berarti malaikatnya kadanya halus lah, halus parinyaan malaikatnya. Kada mungkin, pasti ganal jua, iya kah? Nah, ganal jua. Seperti segala yang menanggung aras dan segala malaikat hafazah yang diwakilkan segala mereka itu oleh Allah Ta'ala dengan memeliharakan hambanya. Nah, jadi ada lawan kita, nah kita nang masing-masing saikung manusia nih, Allah wakilkan malaikat memelihara kita. Nah, supaya napa? Kita itu jangan binasa, jangan mati, jangan dan lain sebagainya, kecuali sampai batas umur kita ada malaikat nih. Nah, supaya napa makanan kita tu kawa kita managuk ka dalam rakungan, itu pun jua atas bantuan malaikat. Nah, kawa jua kita tadi. Ujar Tuhan, "Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah." Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, ujar Tuhan. Bagi seorang hamba itu, beberapa malaikat yang berganti-gantian pada hadapannya dan pada belakangnya, memeliharakan akan dia daripada perintah-perintah Allah. Jadi malaikat tadi napa? Dapat perintah daripada Allah untuk memeliharakan seorang hamba tadi. Dan telah disebut Oleh Abi, oleh Ubay, itu Ubay bacaannya. Nah, karena Ubay lawan Abi itu sama ai ya kah? Nah, jadi Ubay jangan tersalah. Bahwasanya ia telah mendengar daripada Ibnu Atiyah bahwasanya tiap-tiap anak Adam diwakilkan Allah dengan dia daripada jatuh nutfah, air mani itu, mulai air mani jatuh pada rahim ibu. Nah, itu diwakilkan ibunya sampai datang matinya akan empat malaikat. Jadi ada empat orang malaikat tiap-tiap manusia nih. Menyurat segala amal tiap-tiap hamba, apa jua yang terbit daripadanya, baik perkataan atau perbuatan atau i'tiqad atau waham atau azam atau takdir. Nah, jadi samunyaannya napa dicatat di dalam buku catatan malaikat tadi. Nah, ini lain daripada Raqib dan Atid, malaikat tadi. Raqib Atid berdua, kemudian malaikat hafazah pulang baampat. Baapa sudah Tuhan mautus malaikat lawan kita? Baanam sudah. Tugas mereka itu mengetahui, kemudian mencatat amal ibadah kita atau amal jahat kita. Nang apa aja dicatat. Baik amal tadi perkataan ataupun perbuatan ataupun waham, niat. Waham itu napa? Kepingin handak berbuat kebaikan atau kejahatan, asa handak. Nah, melihat orang napa, nah, orang tadi napa baca Al-Quran, lalu timbul di hati asa handak baca Al-Quran, waham ngarannya. Lalu turun umpamanya ke batang baudu. Nah, baudu. Nah, itu ngarannya kenapa jadinya handak baudu? Karena handak baca Al-Quran jua, azam ngarannya. Jadi waham lawan azam itu sama ai jua pada napa, cita-cita. Cuman kalau azam itu handak melaksanakan dengan sebenarnya, azam. Kalau nya waham terlintas di hati handak kebaikan atau kejahatan, waham ngarannya. Nah, waham. Kalau nya di tasawuf kaina ada ngarannya kasad pulang. Nah, kasad, waham, azam. Nah, semunyaannya itu ngarannya iradat. Nah, iradat handak. Nah, iradat itu ngarannya niat. Niat ngarannya. Nang baniat handak manggawi kebaikan, artinya handak manggawi kebaikan. Lalu dalam handak kebaikan tadi ada waham, ada azam tadi. Nah, ada kasad. Kalau kasad tuh memang sudah mulai manggawi, kasad ngarannya. Nah, niat ngarannya. Nah, itu tertulis jua oleh malaikat. Tapi lamunnya niat handak jahat, handak berbuat kejahatan nih, melihat napa, nah, orang napa, nah, nyaman bamakan-makan ulihan mancuntan, mancuntan jua nih. Cuman kada bagawi handak mancuntan. Nah, itu waham handak mancuntan, itu kada dicatat oleh malaikat. Nah, bila inya kada jadi mancuntan, dicatat oleh malaikat sebagai satu kebaikan. Nah, jadi napa malaikat itu napa hanyar tagaritik di hati handak berbuat baik sudah dicatat dapat satu kebaikan. Nah, kaya itu untungnya nih napa kita nih. Jadi banyak kaya sudah napa banyaki baniat haja handak baik, tagawi kah kada kah, pokoknya niat baik dahulu. Nah, niat baik dahulu. Melihat orang sekolah, cita-cita jua aku kaina mun aku kawin baanak kusekolahakan jua anak. Waham ngarannya, ya kah? Cita-cita handak menyakulahakan anak padahal belum lagi kawin. Nah, dapat satu kebaikan sudah. Nah, dapat satu kebaikan. Kemudian pulang malaikat tadi, lamun kita nih berbuat kebaikan, hanyar mulai berbuat kebaikan sudah ditulis si A bin si A hari anu jam anu detik anu inya memperbuat kebaikan ini ini ini, padahal hanyar mulai berbuat kebaikan. Ditulis seharian dia berbuat sekolah nih. Turun sekolah hanyaram duduk ke kelas sudah ditulis oleh malaikat nih si A bin si A ini inya hari ini sekolah sampai jam 12 padahal hanyar jam 7 masuk ke sekolahan sudah ditulis oleh malaikat. Tapi lamun inya napa si A bin si A berbuat kejahatan, malaikat nang sebelah kiri tadi tukang tulis kejahatan kada menulis dulu. Eh, jar malaikat nang sebelah kanan, jangan tulis dulu kejahatannya. Sampai berapa malaikat kada menulis? 6 jam hanyar boleh ditulis oleh malaikat nang sebelah kanan manangati sebelah kiri. Kenapa gerang, ujar malaikat nang sebelah kiri nih? Maka kaina haja nulis. Kalau inya dalam 6 jam tu bataubat, kaina ada tulisan kejahatan di situ, dihapus, bekas hapusan tu kan ada. Jangan tulis dahulu. Nah, jangan ditulis dahulu, ujar malaikat. Jadi napa malaikat sebelah kiri ini? Nah, inya napa? Bila ada melihat kejahatan bagi hamba, kaina haja dulu menulis. Nah, kaina haja. Dan malaikat sebelah kanan ni pulang inya napa? Selalu hampir terhadap manusia, terhadap anak Adam tadi. Kada bisa baalih apapun nang terjadi. Biar ikam ludahi nang ai, cus kana muha malaikat, tetapnya kada baalih. Makanya makruh baludah, kanapakah membuang kotoran ke sebelah kanan? Karena malaikat nang sebelah kanan ni inya kada bisa berubah, kada bisa baalih. Napakah? Tetapnya kada baalih. Kanapa? Takutan kalau pina parahatan inya baalih, ada di dalam hati orang ini tadi napa? Baniat handak berbuat baik. Kalau pina tatinggal catatannya, takutan banar inya. Tapi malaikat nang sebelah kiwa pang, hanyar ikam nang ai handak baludah sudah bejauh inya, jauh, udah bejauh, takutan inya. Makanya sunat bila handak baludah tu napa? Ke sebelah kiwa, atau membuang kotoran nang apakah, ke sebelah kiri membuang. Nah, supaya napa? Supaya jangan kana malaikat. Malaikat sini bukah. Kenapa? Karena perintah jua, biaram sapalih-palih haja nang kejahatan tu tercatat. Nah, kayak itu. Kan catatannya tadi napa? 6 jam jua hanyar ada. Kawa haja kaina-kaina. Nah, itu malaikat nang sebelah kiwa nang kayak itu gawiannya. Nah, artinya napa? Memang perintah Tuhan kayak itu. Waham, azam, atau takdir. Nah, sama ada kebajikan ataupun kejahatan, tiada tinggal oleh mereka itu melainkan ketika seumpama jima di dalam itu. Nah, di dalam itu nang seumpama jima bajauhan malaikat, supannya melihat. Nah, supannya melihat nih. Nah. Tiada tertegah mereka itu daripada menyuruh akan segala amal yang dikerjakan tatkala itu. Dan bermula qaul yang masyhur bahwasanya bagi tiap-tiap, nah, tiap-tiap hari dan malam dua orang malaikat. Nah, ini napa? Ini qaul nang masyhurnya. Artinya napa? Manusia ini, tiap-tiap manusia ditugasakan oleh Allah dua orang malaikat siang hari, dua orang malaikat malam hari, nang mangaran kiraman katibin nih. Nah, jadi itu sabarataan. Jadi jumlahnya sama ai pada ampat. Cuma, nah, cuma napa? Tugasnya banar haja dua-dua. Nah, sama. Dan kata setengah ulama bahwasanya dua malaikat jua daripada awal jadinya sampai matinya. Nah, melazimkan oleh keduanya akan dia. Ada jua nang madahakan Allah mautus badua haja. Nah, badua. Tapi ini nang badua ni kada bisa mamisahi mulai terjadi sampai mati. Ada jua riwayat nang kaitu, ujar sidin. Nah, kesimpulannya napa? Tiap-tiap manusia itu napa? Ada malaikat nang senantiasa maawasi akan dia. Nah. Selama hidup. Dan apabila mati ia, berdiri keduanya atas kuburnya, membaca tasbih keduanya dan tahlil keduanya dan takbir sampai hari kiamat. Jika ada hamba itu beriman, jika ada hamba itu beriman, nih kita orang beriman nih, lamun mati, dua orang malaikat hafazah tadi, nah itu lain daripada kiraman katibin, ujar sidin pulang. Nah, itu bila kita mati nih bagana di kubur, napa? Batasbih, baca tahlil, basalawat, batahmid, pahalanya gasan kita. Dan jika ada ia kafir, dilaknatkan oleh keduanya akan dia sampai hari kiamat, dan bersalah-salahan pada tempat keduanya daripada mukallaf atas 50, maka kata setengah di atas, nah, Berada di tangkuknya, di bahu, ujar sebahagian nih. Tangkuk tu bahu, nah di bahu nih. Dan kata setengah pada gigi gerham malaikat tadi. Nah, ada madahakan di gigi. Nah. Yang kesudahan dan telah datang pada setengah riwayat bahwasanya setengah kebajikan hamba itu disurat akan dia oleh malaikat yang lain daripada dua malaikat ini. Ada jua nang madahakan kaitu, ujar sidin. Nah, jadi tugas malaikat tadi ada masing-masing inya. Jadi malaikat Tuhan tu banyak, luar biasa inggan situ. Kemudian wal kutubis samawiyati, kemudian wajib lagi lawan kita percaya akan kitab-kitab yang turun dari langit. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa walah. Allahumma inna nastahfizuka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa iyadika wa hifdzika wa amanika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghyin wa min syarri kulli dhi syarrin, innaka ala kulli syai'in qadir. Jamilna bil afiyah was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'izna min mujibatin nadamah, innaka sami'ud du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Barilaan sabarataan.